Lavenda FM, your only true African news station, purposely made for youth empowerment. Namusi ndi dzi 5 dza January 2020, sonda ya tou thoma, sonda ya tou thoma kha ṅwaha. Zwino hanefha ṋamusi nḓuni dza khasho ri vha farela muḓinḓa, muḓinḓa Tshimonzhe Kristo, ane u khou ḓo ita mbulatswinga, mbulatswinga ya zwa lutendo kha hoyu ṅwaha wa 2020, nga madzina o pfi Ṋangovhela Zwivhuya, u bva hanefha kha ḽa Makonde. Hei, hoyu muthu uri farele mafhungo avhuḓi nga maanḓa. Topic ya hone upfi iri you are going far, ine zwine zwi khou amba uri vha khou ya kule kha hoyu ṅwaha wa 2020. Zwino vhathu kha ri thetshelese, ro pangula nḓevhe nahone ri na lutendo ra zwine vhafunzi vha ḓo amba zwone. Ndaa tshifhingani tshavho vhafunzi. Ndi khou livhuwa tshifhinga muhashi na vhathetshelesi tsha uri ndi ḓe ndi ambe mafhungo maḓifha, ndi vha sherele gospel ya Murena washu Yesu Kristo fhasi ha ṱhoho ine ya ri you are going far. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ṱalutshedza nga tshiṱori tsha Joseph. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri Joseph o vha a ṅwana wa vho Jacob. Hupfi hoyu Jacob, hoyu Joseph, thaidzo yawe yo vha i uri u na miloro, ende miloro yawe yo vha i tshi mu vhengisa nga vhakomana vhawe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza zwori Joseph o lora musi khulane yawe yo ima, dza vhakomana vhawe dzoṱhe dza i tanga dza fhedza dza i gwadamela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri a ya a vhudza vhakomana vhawe nga muloro hoyunoni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi dovha hafhu ḽa amba mafhungo a uri a dovha a lora hafhu. A tshi lora, a lora musi ḓuvha, ṅwedzi na ṋaledzi zwi tshi khou mu gwadamela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ho muloro a u vhudza vhakomana vhawe, a u vhudza na khotsi yawe. Hupfi kha vhakomana vhawe zwa ṋaṋisa vengo ḽe vha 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 naḽo nga hae, mara kha khotsi yawe zwa to ita uri vha ise phanḓa na u dzula vha tshi khou elekanya, vha tshi khou humbula. Ngori ipfi ḽa Mudzimu ḽi to zwi amba kha Bivhili ya tshikhuwa ḽa ri he kept thinking about muloro wa Joseph. Zwino zwine nṋe nda khou nyaka u bvisela khagala kha vhone ndi mafhungo a uri u lora ri a lora, mara zwi ḓo dependa kha uri ndi nnyi ane a ḓo interpreta muloro wavho. Ndi uri vha nga lora muloro une wa vha uri ndi muloro wa nṱha, ndi muloro une wa vha uri Mudzimu vha vha vho zwi funa uri u bvelele, mara muloro wavho u ḓo nyaga interpreter. Vhone vha khou vhudza nnyi miloro yavho? Ni vhudza nnyi miloro yaṋu? Tshine tsha ita uri miloro i fe ndi nga mulandu wa vhathu vhane ra vha sherela miloro yashu. Hupfi kha vhakomana vha Josefa zwo ṋaṋisa vengo ḽe vha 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 naḽo nga ha, zwo ṋaṋisa vengo ḽe ḽa vha ḽo no aluwa nga ngomu havho kha for Joseph, mara kha khotsi yawe zwo vha ita proud. Hupfi naho vho ri vha tshi pfa muloro vha mu kaidza, vho mu kaidza ngori vho zwi ḓivha zwori muloro u nawo mara u khou vhudza vhathu vha rongo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ho swikelela he vha vhuya vha to decide u mu rengisa, vhaṅwe vha ḓelwa na nga dzi thoughts dza u mu vhulaya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori hanefho musi vha kha process yo ita zwezwo, vha fhedzisela vha tshi to mu rengisa, vha mu rengisela vhathu vhe vha vha dzi travelers. Hupfi a ya a fhelela Egipita, Egipita ya fhelela hone a fhelela khothoni. Kha vha ḓo tou humbula muthu we a vha a na muloro, muloro wawe wo ṱoḓa u khakhisea nga mulandu wa uri o vhudza vhathu vha rongo. Zwino na nṋe ndi hafhanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo ḓo vhudza vhone uri kha vha ṱhogomele uri ndi nnyi ane vha mu vhudza miloro yavho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri muloro wa Joseph wo bvelela, mara wo bvelela u lenga. Ndi uri ri songo nyama, ri songo laṱela thaulo naho zwi tshi konḓa. Vhone vha khou tea u tou farelela kha muloro wavho, nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha interpreter ya muloro wavho i ḓo ḓa. Uri muloro wa Joseph u bvelele zwo ḓa nga murahu musi na ene o thoma a interpreter muloro wa muṅwe. Haleluya. O vha a na muloro nga ngomu hawe, Mara a ḓiṋekedzela a tenda uri naho nṋe ndi na muḽoro u sathu interpretiwaho, ndi na muḽoro une a u ngo bvelela, ndi na muḽoro we mudzimu vha ntsumbedza, mara na wonoyo muḽoro na ṋamusi a thi athu u vhona u tshi khou bvelela. Ndi uri vhakomana vhanga vho ṱoḓa u mbulaya, vhakomana vhanga vho ntsia ndi nga ngomu dindini, vhakomana vhanga ho pfhi vha ḓo ngwadamela, mara fhethu hune nda vha hone vhakomana vhanga vhaho. Ipfhi ḽa mudzimu ḽi amba zwori o tenda uri nangwe a tshi khou ṱangana na zwezwo zwa uri ene u na muḽoro une a u ngo interpretiwa, a ye a interprete miḽoro ya vhaṅwe. Hupfi Akhuthoni o vha a tshi interpreta miḽoro ya vhaṅwe, a vhuya ḓi tou vhidzwa na nga khosi Farao uri a ḓe a interprete muḽoro we Farao a vha a nawo. Ipfhi ḽa mudzimu ḽi tshi zwi amba ḽi amba zwori muḽoro wa Davida, sorry, muḽoro wa Joseph wo bvelela nga murahu ha musi o tenda u interpreta muḽoro wa Farao, ngauri u interpreta hawe muḽoro wa Farao zwo mu ita uri a vheiwe sa ene ane a vha mulanguli wa zwithu zwoṱhe zwa Egipita, ane a vha second in command wa zwithu zwoṱhe zwine zwa vha Egipita. So uri muḽoro wawe u bvelele zwo vha zwi khou ṱoḓa uri a interprete muḽoro wa muṅwe. Ndi khou ya gai na mafhungo? Ndi khou ya kha mafhungo a uri vhone vha bvelele sa mukriste zwi khou nyaga uri na vhone vha ḓiṋekedzele u thusa vhaṅwe vhathu. Arali ri sa thusani, ri sa thusi vhaṅwe vhathu, ipfhi ḽa mudzimu ḽi a zwi amba kha bugu ya Vhagalata chapter 6 uri vhane vha vha vhakriste, vhane vha vha vhana vha mudzimu, ndi uri vha ḓo thusana, vha ḓo thusa vhaṅwe u hwala dzi burden, u hwala mihwalo ya vhaṅwe. Haleluya. Zwino riṋe sa vhana vha mudzimu, naho ri nayo mihwalo yashu, ri tea u tenda ra pfesesa uri this is not only about us, but hu na vhaṅwe vhathu vhane vha vha involved. So ri tea u ḓiṋekedzela ra ḓifha tshifhinga, ra tenda uri nangwe nṋe ndi na miḽoro i sathu interpretiwaho, nangwe nṋe ndi na zwanga zwine a zwi khou tshimbila, ndi khou tea u ḓiṋekedzela nda thusa muṅwe muthu, ngauri u thusa muṅwe muthu hanga na nṋe muḽoro wanga vho u ḓo interpretiwa. Musi nṋe ndi tshi interpreta muḽoro wa muṅwe, na wanga u ḓo interpretiwa. Zwi khou nyaga muthu ane o ḓitendela nga ngomu hawe u bvisa zwoṱhe zwine zwa vha nga ngomu hawe, zwine zwa mu hanela u thusa muṅwe muthu. So ndi tshi khou ya phanḓa, ndi ḓa ndi khou sedza mafhungo a tshiṱori tshine roṱhe ri familia natsho. Arali vha tshi vhala Bivhili, ipfhi ḽa mudzimu ḽi amba zwori hu na tshifhinga tsha Yesu a vha tshi khou vusa ṅwana we a vha o lovha. Ipfhi ḽa mudzimu ḽi ri o ri a tshi swika muḓini a wana ho ḓala, na nga ngomu nḓuni ho ḓala. Ipfhi ḽa mudzimu ḽi ri hezwi a tshi swika kana a nḓilani yo ya hanefho muḓini, ho ḓa muṅwe muthu a mu vhudza zwori ṅwana o fa. Zwino Yesu a ri u songo vhilaela, o to eḓela u ḓo vuwa. Ndi musi Yesu a tshi khou fhindula khotsi a ṅwana. So zwine nṋe nda khou nyaga u vha fhirisela zwone ndi mafhungo a uri Yesu hupfi uri a tshi swika hanefho muḓini a wana hu na vhathu vhanzhi vhanzhi vho ḓadzaho nnḓu, mara ene o vha a tshi khou nyaga, ndi uri vhathu vhe vha vha hone vho vha vha vhathu vhaṅwe vha vho ḓo ṱalela uri na muḽoro wawe u ḓo bvelela na, uri na ndi ṅwana wa mudzimu na. Vhaṅwe vho vha vha tshi mu doubter, vhaṅwe vho vha vha na zwifhio na zwifhio. Hupfi Yesu a tshi swika vhoṱhe a vha sumbedza muṋango, a vha sumbedza uri vhoṱhe kha vha bve vha ṱuwe, nga ngomu hu sale vhathu vhe vha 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 tsini naye, vhathu vhe vha vha sa mu doubt, vhathu vhe vha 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 tshi ḓivha uri u capable, vhathu vhe vha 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 sa ḓo mu khakhisa lutendoni, vha mu vhudzisa uri na iwe u to vhona unga ri zwithu nga zwi kona na, u nga mu vusa na, na iwe u ṅwana wa mudzimu zwa vhukuma na. Vhathu vhe vha vha sa mu doubt, hupfi kha vhafunziwa vhoṱhe vha twalafu o vha a na vhangana vhanzhi vhane vha vha vhafunziwa vha twalafu, mara kha hanevho vha twalafu o vha a na vhararu fhedzi vhe vha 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 dzi close friends dzawe, vhe vha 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 kha sekele yawe, vhe vha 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 vhathu vhe vha vha sa mu khakhisi, vhe vha vha vhathu vhe vha vha tshi mu motivator, vha mu encourage. Haleluya. Zwino zwi khou nyaga uri na vhone vha bvelele. Hupfi a tshi dzhena nga ngomu nḓuni a ṱuwisa vhathu vhoṱhe, ha sala ene na James na Peter na John. Hupfi hezwi vho no sala, ndi hafho he zwa konadzea uri ḓembe ḽa u vusa ṅwana ḽi bvelele. Zwine zwi amba mini zwinoni? Zwi amba uri vhone, ndi uri nga tshibivhili zwo tendeliwa uri vhone Vha tshi vhona uri vhutshiloni havho hu na vhathu vhane a vha khou vha thusa u interpreter muloro une vhone vha vha nawo, a vha khou vha thusa u bveledza muloro, mara vho ṱoḓa u kwashekanya muloro une vhone vha vha nawo. Vha singo vha tendela vha dzula vhutshiloni havho vha kwashekanya muloro wavho. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori na ene muṋe Yesu we a vha a Murena o vha sumbedza muṋango uri vha bve vha ṱuwe. Haleluya. Vha singo lilela u dzudza vhathu matshiloni avho vha tshi vhane vhathu vhone a vha vha tameli zwivhuya. Muthu wa hone tshawe ndi u vha doubter, muthu wa hone ha nyagi u vhona vha tshi bvelela, ngauri zwi a mu vhaisa, zwi vusa vengo sa vhakomana vha Josefa nga ngomu hawe. Vhone a vha tendi u ḓiṋekedzela, vha ri vha zwi ḓivhe zwori vhungana vhuya fhela, dziṱhama dzi a ṱuwa. Vha tende uri tshifhinga tsha hoyo muthu kha phathi ya vhutshilo havho tsho fhela, vha mu sumbedze muṋango. Haleluya. Na Yesu hupfi o zwi ita. Arali Yesu o zwi ita, na vhone vha nga kona u zwi ita. Zwo vha zwi songo leluwa uri a sie vhaṅwe vhafunziwa a dzhie havho vhararu fhedzi. O vha a tshi ḓi funa na vhaṅwe vhafunziwa, mara o vha a tshi zwi vhona zwori havha vhafunziwa ndi vhavhuḓi, but they are not good for me, they are not good for the work ine nda khou ita hafho hune nda khou ya hone. So zwi khou nyaga na vhone vha vhe muthu o ḓivhudzaho uri ndi khou pfesesa uri ndi ḓo vha lonely, ndi khou pfesesa uri ndi nga ḓi sola, ndi khou pfesesa uri zwi ḓo mbaisa, mara zwo tea u itiwa ngori muloro wanga ndi muhulusa u fhirisa vhuṱama vhune nda vha naho na vhathu vhane vha ḓo khakhisa muloro. So ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri eletshedza uri riṋe sa vhana vha Mudzimu a ri zwi ḓivhe uri a si vhoṱhe vhane vha ḓo takalela miloro yashu musi i tshi bvelela. Miloro yashu i ḓo bvelela nga murahu musi ri tshi zwi ḓivha uri ri tea u kona u fhandekanya vhathu, ra vha na vhathu, ra ḓivha vhathu vhane vha good for miloro yashu na vhathu vhane a vha good. Nga heyo nḓila ndi hone ri tshi ḓo bvelela ra ya phanḓa. A thi nga ḽi tshifhinga, nṋe ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda ṋewa. Dzina ḽanga ndi Nangovhela Zwivhuya. Ndi ḓo dovha nda humisela tshipiḓa kha muhashi. Ḽi vhe ḓuvha ḽa vhuḓi. He fought on my back. His mercy endures forever. His grace is sufficient for me. Wherever I go is there. Whatever I do is there.